Efendim? Osman'ın öldüğünü söylemek Ağa. Düştüğü bataklıktan kurtulmuş efendim. Nasıl oldu bilmiyorum. Kahretsin. Umarım bu beceriksizliğiniz başka belalara yol açmaz. Yıkıl şimdi karşımdan. Ama en yakın Alp'i. Bamsı'nın oğlu Aybars. Şu an Kaya Ovası'nda herkes cesedinin etrafında ağlıyor efendim. Onu öldürdük. Umarım Osman mesaj almıştır. Ve artık burnunu işlerimize sokmaz. Günlerdir yolunuzu gözlerim. Tanrı'ya şükür sonunda geldiniz. Biraz zahmetli oldu. Ancak böyle kutsal bir vazifeye seçilmek yorgunluğumuzu aldı. Efendimiz nasıl? Sağlığı yerinde mi? İyiler. Kalenin durumunu merak ederler. Biliyorsunuz, Kulucahisar'a ayrı bir önem veriyor. Tanrı onu korusun. İşlerin karışık olduğunu duyduk. Öngöründe haklı çıktın. Tekfur Yorgopoulos'a bir suikast tertip edildi. Yanıldığını hiç görmedim. Onu hedef tahtasında Türklerle kurduğu yakın ilişki koydu. Peşinde olduğumuz ifritten karanlık, Kulucahisar'ın her yanını kaplamak üzere. Bu kalenin koridorlarına sinmiş olan şeytanın soluğu da onların eseri. Vaktimiz kısıtlı. Efendimizin emrini ivedilikle yerine getirip hazineyi bulmalıyız. Eğer başaramazsak her şey alt üst olur. Şifreyi gönderdiler değil mi? Sizinle iftihar ediyorum. Üzerinize aldığınız görevlerde yüzümüzü asla kara çıkarmadınız. İncil'den bir takım sırlarla yazılmış olabilir. Muhtemelen çeşitli şifreleri ifade ediyor. Sırlarla ilgili ipucu bulabilirsek o sayıları çözebilirim. Yön ve yer bilgileri o sayılarda gizlenmiş olmalı. Kadim alfabelere ait buna benzer bir takım sırları çözmüştüm. O zaman bu işi bir an evvel bitirip vazifesini yapmış insanların mutluluğuyla Efendimizin karşısına çıkabiliriz. Senin için kilisede dua ettim Yorgopoulos. Tanrı'nın yardımı ve Kalanoz'un becerisiyle sorumluları yakalayacağımızdan eminim. Yalnız hainlerin kaleden olduğuna emin misin? İhanete uğradık Sofya. Ve bu ihanet kalenin dışından değil, içimizden geldi. Yorgopoulos, eğer haklıysan bu korkunç. Elim boş dönme Kalonos. Beni onlara ulaştıracak bir iz bul. Yoksa yakında yeniden deneyeceklerdir. Emredersiniz. Canım kocam. Her gece gökyüzünü izliyorum.
Yıldızların ve gezegenlerin bize bıraktığı izleri okuyorum. Emin olduğum tek bir şey var. Sen hayattayken kurduğun düzeni kimse yıkamayacak. Yolun yol değildir Osman. Yolun yol değil bilesin. Kimseye haber etmeden kaleden çekip gittin. Ne oldu? Ha? Aybars öldü. Senin yüzünden öldü. Hala anlamaz mısın? Sen bana neyin tafrasını yaparsın? Tekfur'un yanında beni çiğnedin. Bir şey demedik. Ama buna nasıl sessiz kalırım Osman? Senin bu başına buyruk Allah'ım. Osman'ın çok üstüne giderler ana. Böyle olmasını ister miydi hiç? De hele Emine. Ne olacak? Baban Ertuğrul Bey olaydı. Ne yapardı? Ha? De hele Emine. Mesele bundan gayrı benim meselemdir emmi. Aybars'ın kanı yerde kalmayacak. Kardeşimin intikamını almak boynumun borcu. Babama gelince Süleyman Şahoğlu Ertuğrul Gazi burada olaydı, beni kan kardeşimin vefatıyla itham etmez, bizimle katillerin peşinden koşar, bütün yayı onlara cehennem eyler. Şimdi de Alplerini intikam peşine mi sürükleyeceksin? Ha? Aybars'tan sonra daha kaç ocağa ateş düşüreceksin Osman? Tek bir hata daha yaparsan cezan çok ağır olacak Osman. Bunu bilesin. Cezam neyse kabulümdür. Dudağınızdan çıkacak iki tehdide boynum eğilecekse hiç düzelmesin evladır. Osman! Osman sana derim, Osman! Şunu çek bir tenhaya. Usturuplu şekilde konuş. Başımıza bir bela daha açmasın. Ana. Babamla konuş ana. Osman'ın üstüne bu kadar varmasınlar. Osman'ı tanırım. Bağrını yakan bu ateşi söndürmeden huzura ermez. Kızım, kendi kulaklarınla duyarsın. Ne ağasını dinler ne emmisini. Allah sonumuzu hayretsin bakalım. Es-salatu vesselamu aleyk. Aleyke ya seyyidena ya Resulallah. Allah
عليك يا Hafsa, sen buradan göçeli 3655 gün oldu. O gün Hafsam, ikimiz de öldük. Lakin yalnız seni gömdüler. Hafsa. Ardından aslanım. Benim gül yüzlü, fidan boylu. Onu da vebaya kaptırdım. Gözümün önünde eridi gitti kuzum. Bu toprakların yazgısı budur. Toyda koçlar, cenkte koç yiğitler kurban gider. Şehit olmuştur Aybars'ımız. Ahanda bu topraklara vatan diyelim değil. Bu topraklara vatan diyelim değil. Oy. Gayrı intikam vaktidir kardeşlerim. Nefeslerinden kıvılcım çıkan doğru atlarımıza and olsun. And olsun. Acıyı bal eyleyenlere and olsun. And olsun. Kardeşim. Kardeşim Aybars'ın kanını yerde koysam. Kara çelik öz pusatımla. Gök ekin gibi biçileyim. Bengü taşlardan ismim silinsin. And olsun. And olsun. Fitnenin yayıldığı yer Kulucahisar Kalesi. Aybars'ın kanını dökenlerin izini arayacağımız yerde orasıdır. Emirleri kimlerden aldıklarını, niyetlerinin ne olduğunu öğrenmek için gece kaleye gireceğiz. Kalede kime gideceksin beyim? İtimat ettiğin biri mi vardır? Tek bir kişi hariç itimat edeceğimiz hiç kimse yok. O da Tekfur. Çünkü katilin hedefinde o vardı. Neden gizlice gireceksin beyim? Tekfur'la baş başa görüşmeliyim. Hiç kimse bilmemeli. En yakınındakiler bile düşmanı olabilir. Buyruğun nedir? Şimdi beni iyi dinleyin kardeşlerim. Onu yüceltin güneş ve ay. Onu yüceltin ışıldayan tüm yıldızlar. Engin suları ona giysi gibi giydirdin. Ve sular dağlar üzerinde duruyordu.
Bunlar ne anlama geliyor? İlk bapta hiçliğin üzerine dünyayı asar diyor. Güneş ve ay. Işıldayan yıldızlar. Gökyüzü. Kalenin içinde bir gökyüzü arayacağız. Boşluğun üzerine kuzeyi yayar. Kalenin kuzey kısmında gizli bir oda var mı? Sofya'nın odası. Orada simya metallerinden yapılmış 7 gezegeni görmüştüm. Büyü odasının ortasında yıldızların ve gezegenlerin yansıdığı yer. Kutsal emanetler burada. Artık sırrımıza çok yakınız. Sofya. Sofya neyin var? Konuş benimle. Yalvarırım konuş benimle. Senin için her şeyi yaparım. Çok acı çekiyorum kavanoz. Ve artık bu acıya dayanamıyorum. Sana duyduğum bu özlem içimi yakıyor. Artık senin olmak istiyorum kavanoz. Bunu ben de çok istiyorum. Ama Tekfur. Tekfur Yorgopoulos. Bunu ona nasıl yaparız? Tanrı kavuşmamızı istemesin. Kalplerimize bu aşkı düşürür müydü? Kavanoz. Sen benim bu dünyadaki en büyük sınavımsın. Ben de her gün, her gece senin özleminle acı çekiyorum. Seni Tekfur'un yanında gördükçe ölüyorum. Ama ne yapacağız Sofya? Elimizden ne gelir? Bana izin ver kavanoz. Bu gece yıldızlara tanışacağım, yarın gece. Sana haber göndereceğim. Bugüne kadar hiçbir haberi beklemediğim gibi bekleyeceğim. Ya Rabbi, kardeşim Aybars'ım ve nice şehidimizin intikamını almayı nasip eyle. Sen taz etmiyorsun. Gözyaşı hiç dökmüyorsun. Dik tutasın başını. Dik tutasın başını. Bamsu! Şehit babası olmuştur. Şehit babası olmuştur Bamsu.
Neden dalgınsın böyle? Ne düşünüyorsun? Hiç. Dalmışım öyle. Hadi artık. Yüzün yüz. Bak çok yakınız. Haklısın. Çok yaklaştım. Yarın vazifemizi tamamlamış olacağız. Bu sebeple mi suratın asık? Hadi artık gül biraz. Yoksa onu mu düşünüyorsun? Kimi? Kurtardığın türkü. Kimdi acaba? Orada ne arıyordu? Kimdi bilmem. Ama senin aklında kaldığı belli. Sana da bir şey söylemeye gelmiyor. Dinlenmemiz lazım. Yarının yükü çok ve bizim omuzlarımızda. Hadi. Haklar. Eğer saçlarıma haklar düştüyse o Aybars'ımı taşıyan meleklerin kanatlarından düşmüştür. Onların kanatlarından düşmüştür. Bamsı Bey. Şehidin kokusu cennet kokusudur. Vakit kardeşimizi sırlama. Kokusunu Kayı Obası'na yayma vaktidir.
Haydın. Haydın vakit yiğitler. Haydın. Yok. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون Aleykümselam. Onların taze mi? Tazedir beyim, buyurun. Ne istiyorsunuz benden? Kimsiniz? Benim kim olduğumu biliyor musunuz? Kale görevlisiyim ben. Bana bir şey yapamazsınız. Bırak! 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 Bırak beni! Çok akçem var benim. Ne kadar isterseniz veririm. Bırak! Meraklanmayasın, biz sana vereceğiz akçeyi.
Efendi Yanis. Her şeyi biliyorum Sofya. Muhafızınız Megala olmasaydı suikastçılardan birini eline geçirip aleyhimize konuşturabilirdi. Bana Ertuğrul'un oğlu Osman'ı anlat Sofya. Babası hançerini ciğerimize dayanmış. Ama oğlu Osman. Gözleri bir yırtıcıya benziyor. Daha şimdiden uğursuz hançerini ciğerimize sapladı. Korkarım içimize oymadan bırakacağı benzemiyor. Bu gece Tekfur'un cesedini, Kalanoz'un ruhunu istiyorum. Osman'a gelince onun da kaderi arkadaşından farklı olmayacak. Buyurduğun gibi beyim. Bu adama kalenin kalbine karar gelecek. Kaleye girdiğimizde yalnız olacağım. Siz kapı hattında hazır bekleyin. Eğer işler ters giderse vuruşarak çıkmak icap edecek. Haydi bismillah. Allah yar ve yardımcımız olsun. Amin. Amin. Osman'la birlikte Alpler de peşinden gitmiş. Boran, Erkut, Boğaç. Onları da kendine benzetti. Çöken bir sel gibi peşi sıra sürükleyecek. Derdi nedir bu deli oğlanın? Ha? Nedir? İntikam almak. Ah, babam bunun bu hallerini bir bilse. Bu toylukla acaba neyin intikamını alacakmış? Belli ki Aybars'ın başına gelenlerden kendini mesul tutar emmi. Osman'ın haklı olduğu tek şey
bu mesuliyettir. Eğer böyle düşünüyorsa haklıdır. Aybars'ın başına gelenlerden o mesuldür. Lakin bir başına intikam peşinde koşmak, kan gütmek de neyin nesidir? Bu oba, bu ota. Biz ne için varız Gündüz? Burası uç topraklarıdır. Burada kuzuyu kurtla yiyip oturup sürünün çobanıyla ağlarlar. Emmi. Hele bir Allah'ın izniyle dönsün. Bu sefer ona öyle bir ders vereceğim ki sen tasa etmeyesin. Ders olacak iş değil bu yeğenim. Onu zapt edecek zincir ağabeyimin ellerindedir. Hakkınca bir onu dinler. Her an başına bir şey mi gelecek? Bu defa ne yapacak endişesiyle yaşamak omuzlarımı çökertti. Hayırlısıyla ağabeyim Konya'dan döneydi de ben de bir nebze rahat edeydim. Dur! Alexis nerede? Sen de kimsin? Ben Alexis'in kuzeniyim. Birkaç gün dinlenmesi gerekiyor. Tamam, geç. Hey arabacı! Ne var arabanda? Kale mutfağı için şarap getirdim. Bu güzel şaraplardan içmek bizim de hakkımız değil mi? Hakkınız tabii. Güzelmiş. Şimdi git. Kucun, ay gökten aşağı indirir. Buyurlarını gökteki yıldızlar çekilir. Gel. Vakit geldi Helen. Artık sevenleri birbirine kavuştur. Sofya. Ya başaramazsak? Kutsal babamıza adanan ruhlara karamsarlık yakışmıyor Helen. Git, umudun kapısını ara.
Dikkatli olun. Şu fıçıyı da getirin. O kadar zahmetini çektik. Tadına bakmadan olmaz. Burası bizim olduğumuz yer. Kiler. Buradan ilerleyeceğim. Buradan Tekfur'un balkonundan odasına gireceğim. İmdatlerin yanına varasın. Sokak başları, kale girişi, her yeri tutsunlar. Eyvallah beyim. Bu ne olacak beyim? Endişelenmeyesin Tekfur Yorgopoulos. Benim Osman. Osman Bey. Senin bu kılıkla burada ne işin var? İkimiz de aynı şeyin peşindeyiz Yorgopoulos. Sana atılan oklar hedefine ulaşmadı. Lakin kaleden çıktıktan sonra kardeşim Aybars'a ulaştı. Bamsı Bey'in oğlu Aybars'a mı? Onu şehit ettiler. Kalede hayatını kurtardığım için beni öldürmek istediler. Lakin bunun bedelini kardeşim ödedi. Nasıl bir kumpasın ortasına düştük Osman? Bu fitne ocağını dışarılarda arama Yorgopoulos. Görünen o ki etrafın ihanet çemberiyle kuşatılmış. En yakınındakilere bile güvenmem. Bu hainleri nasıl ortaya çıkaracağız? Kalede en çok kime güvenirsin? Eşim Sofya, kale kumandanım Kalanos, yardımcısı Andreas. İttifakı bunlarla mı yapacağız? Hayır. Onlardan başlayacağız. Onlar bana asla ihanet etmez. İhanet uzaktan değil. En yakından gelir. Bırak. Eğer masumlarsa hep birlikte görelim. Senden isteğim şu ki, en güvendiğim 3 alpimi Rum kılığında kalene yerleştirmeme izin ver. İzin ver ki adım adım ihanetin üzerine gidelim. Sonra da bu ok gibi ihanetin kalbine saplanalım. Bundan gayrı seninle kader ortağıyız Yorgopoulos. Anlaştık Osman Bey. Osman dur. Seslere bakılırsa meydan kalabalıklaştı. Balkondan çıkmak doğru olmaz. Osman, buraya saklan.
Muhafız, dışarıdaki sesler nedir? Gidip bakın. Sen de bana şarap getir. Osman gel. Tanrı yardımcımız olsun Osman. Osman. Osman'ın ne işi var Tekfur'un odasında? Gel. Tekfur Hazretleri, size söylemem gereken bir şey var. Nedir? Yalnız söylemeden önce canımı bağışlamanızı isteyeceğim efendim. Canını bağışlamamı istiyorsan bana hoşuma gitmeyecek bir bilgi getirdin. Nedir? Canımı bağışlayacak mısınız efendim? Hadi söyle. Efendim, korkunç bir şey gördüm. Karınız, Prenses Sofya, sizi aldatıyor. Gözlerimle gördüm efendim. Bunu nasıl yaparsın? Bana bunu nasıl yaparsın Sofya? Karnınız. Sofya sevgilim. Yıldızlar ne dedi? Sonunda kavuşacağımızı söyledi. Seni hiçbir zaman bırakmayacağım. Sana dokunabildiğim için o kadar mutluyum ki. Sofya. Kırlanos. Tekfur Yorgopoulos beni dinle. Lanet olsun ikinize de. Onu sevdim. Kalbime söz geçirmedim Yorgopoulos. Hepsi benim suçum. Yalvarırım bırak onu. Beni öldür. Seni sevdiğim güne lanet olsun Sofya. Geber! Öldü sevgilim. Sevgilim öldü.
Kurtulduk ondan. Henüz daha değil. Bu cesedi burada bulmamalılar. Onu attıktan sonra kendi odalarımıza geçip oyunumuzu oynayalım. Hadi. Acele et Boran, çıkıyoruz. Tekfur'u gördün mü beyim? Ölmüş beyim. Gidelim. Burada olduğumuzu anlarlarsa iş üzerimize kalır. Bu işi çözmeden buradan çıkmak yok. Benden haber bekleyin. Bildim seni. Bataklıkta beni ölümden kurtaran sendin. Seni bir melek bellediydi. Git buradan. De hele kimsin sen? Bunu sen istedin. Gel de öğren öyleyse. O vakit görelim bakalım. Melek
gökyüzünün ardında kim gizliymiş?